Matej, sve što trebaš je pucat se, okej? Da. I stisni B, možeš kao mijenjat loadout. Ja ne Čemu vjerujem. služi taj chest? Ne bi. Oooo! Daniel. Joj, nije dinamit, ko to ima dinamit, Mario ili Matej? Eko mislim. A da, ne, ta igra, tak ne valja, Nećeš ništa. A vidi, opet si uzeo, ja sam ni cooldown, ne. Smrade. Mrade, jedan ne buš uzao taj dinamit. Samo preko mene živo. Aj, dobra pjesma. Ja, dobra vježba. Ne, bacio sam mačetu. Daniel. Ja ne vjerujem, šato me. Idi da uzem to. A sad je cooldown, ne možeš. Kak sam Matej? možeš odmah počet igrat nakon što... Mario? Ti silno uze. Your mom. Moja mama kaže da se ne družim s ljudima ako ti vidiš. Kako ti nisi umro, friend? A, Ja ne vjerujem. gledam to. Ne, Čega, ti mali bosanac. kaj bosanac, dobit ćeš copyright. Copyright. Ennio, ne, pa ne. Ne, kaj? Ne, svaki ti imaš. O! Ovaj crni nam je to, ja znači. Da, ja. Sad ti dobio svoje. Čekaj, su ova zovec, ova dvoje umrli, ili? Da, mi smo obojice. Mogu. Moj. I kiss your mother. Ajde uz muziku, mati. Ajde. Well done. Ja ne znam. Ja sam bio Tako je! tada. Ti si tamo došao na drop. What pokuš... Da. Kako tu završio neko... Ono... Čekaj, to je Mario. Ko je to? Dobro! Alo! Zašemljeno. Kako kikaš? Koji mogu frende? bacit? Koji mogu bacit nož? Ne! To je bila Sparta. Da. Ne! A nije mi to tako uzbudljivo na ovaj map, iskreno. Ma ti mi nisi uzbud. Lovimo! Ne, kaj? Da, ono. Nemoj, Mario, nemoj. To je moja. Kakav bas. I kaj je sad ono? Ma kaj je? Bill Junior. Oj, Matej, kako si smeće, Matej. Čitav je. Oh, jaja. U jaja ga nabiju.
Manu. To! The good, the bad and you. Kako je Mate ima najviše kill? A jer je koristio nož. A tako broken shotgun. Tu. Čekaj, dečki, Koji? kod vlaka sam, di trebam ići? Dođi tu, daj. A ne Možemo prestaň. svirat? A prestalo. Udari ga. Može jedno piće, daj mi jedan skoč. Evo sad ću Ovog pomiješati nisam s prije mačetom. već u gradu, ko ovaj lik. Evo, Može poput. jedna runda onog što inače uzim. To će biti $5.59. Izvoli šef. Hvala. Ajmo igrat poker, ja imam Ajmo kraljicu igrat i poker, šesticu. tu dečki, tu poker. Ne pa to su karte. Aha, ima i tu. Ja imam asa i osmicu, koji ti imaš? Ja imam straight flush. Jel imaš za platiti? Ne! Ko je to bio? Šora! Bar fight! Bar fight! O, Dobar. vještinski problem. O, pio. Ko? Ja sam te bačo, ali... Evo, lova s mačetom, ovaj session je bio najsmiješniji stvar ikad. Pa daj bježi. Kaj si htjela vlak, strašnica magla, ne razumijem. Aman! Ne, ko je to? Započni vlak! Dobro, Ne, na kaj si vlaku. popeo? A daj, ajde. Nemate ima plati pes. Ne. Kaj? Zakaj ne radi? Makni se s moj vlak! Uvijek neko je dropao. Imam sniper. A jebem mu. Kako si se popeo nazad? Jeste ti? Gdje si? Damn you! Aha. Moj sniper. Mamu ti pogledaj. Ne. Kakav sniper. Boraz moj, znači, kak ti je, da frende, molim te, nađi život, molim te. Diraj travu. Ne. Damn. Oj! Adoj! Mačeta! Mačeta! Je samo moja. Sad moram još preživjeti. Ja faga dobra pjesma, mati sobi. Nemoj! A kako glupo, zakaj se nije konektalo, O-o. Tako je. Pa dobro, bolje da je krenuo vlak. Zaki stoji! Zaki! Ja možem, ja ga mogu Lovi ga, pali. mate! Kako se Idemo. radi? Lovi ga! Ja ne vjerujem. Ja klikćem ovu stop pologu. Okej. Oh my god. Ja ne vjerujem. Okej. Oh! Lovi! Kaj je to bilo? Zaki sam imao flashbang.
O. Ko je taj Nikaj. snajper? Koga da je uzeo? Dobro jutro. A, ček, to me ubilo, what the fuck. Koga Joj, uzeo? Mati, ti... Mela i Daniel. Koji? Pa dobro, ja sam Mele, komentirao Daniel. kak imaš snajper. Gdje se ovaj Da, tu da, frag skriva? 60%, O! Gotov si sa snajperom, gotov si smrade. Ja. Vidite ga, još jedan. Mate... Onak kad nišanim imam manje accuracy nego kada... Mate ću dobit snipač. Alo? Koji? Ok. Ne znam kaj se Jesam ja dogodilo. ubio nekoga. Da, meni si 14 kopnuo. damage, ali ne. Sad ću ga unmutat, sam da ubijem ovog. Da, ja sad ću još samo se. Evo ga, unmutao sam ga. Bok, ja sam John Demption iz igrice. Sad vidim Daniela u daljini kak trči sa sjekirom. Nemoj. Ok, neću. Znači vas dvoje se ne bojim, sam trebam cijelo vrijeme gledati po sebi da mi Daniel ne smije. Ja ne vjerujem. Sam meleo. Joj Mate, ti, Isuse Bože. To ti je za ono jučer. O ne. Aj naleti. Te, Isuse! Severom ti se približi. Sad nema. Wow, kako dobro, stari moj. Ne zanima me. Ne, niko iz tebe. O, hvala Mati. Ne znam di si, ali hvala ti. Moj heroj. I sad me roka neko. Nemoj me, molim te, nemoj me ubiti, gledam stvari. Daniel, stani gdje si? Stani! Okreni se. I kreni u tom smjeru Se hodati. okreni, frajeru, ti se. Ja znam. Ne! Joj, stari, Hello. Kako me nisi vidio prije, bio sam iza tebe. Nisam gledao. I ti isto, on me isto nije... Daniel, diler. I ti nije malo čudno da pucam u zid. gdje je Mario, fajno? Pa ne. Čekaj, ne sad vozim. Daniel, pridružit ću ti se. Ja ne vjerujem. Koliko ti healtha ostalo, Mate? Nula.